ayikho kokuqala i-bottle store ziqhekezwa kweliphondo lweNtshona Koloni. Kwezinyanga ziphelileyo i-bottle store eziliqela zaqhekezwa, nto le yanyanzela umphathiswa wamapolisa ubhekicele ukuba ndwendwele ezindawo. I-DA iyayikhaba into yonqunyanyiswa kwentengiso yotywala. Ithe linyathelo liza kubangela ukuba abantu baphelwe imisebenzi. Ilumkise ngelithi iza kuphenela kwinkundla zamatyala unyanzelisa urhulumente ukuba avumele ukuba utywala buthengiswe. There's no correlation between COVID-19 and alcohol. There isn't. There are social ills, that's true, to do with alcohol. But the objective of why they're saying they're banning alcohol is because of the coronavirus. And I'm saying that that's not a scientific, it's not based on science. Lombutho uthi ngabasebenzi abayi-300,000 asebephelwe imisebenzi ngenxa yelinyathelo. Ngexa kunjalo abantu abathengisa icuba nabatshayayo nabo bebeqhankqalaza namhlanje bafuna kuvunyelwe ukuba icuba lithengiswe. Bebezonikezela ngeqwebhu lezikhalazo zabo apha eParlamente phantsi kweliso elibukhali lamapolisa. People's rights have been taken away. Laws are unjust. There's no justification behind some of the laws that are being passed. Emva kokuba benikezele ngeli qwebhu labo bangene kwizitalato zalapha eKapa ngezikuta bebongoza urhulumente ukuba avumele intengiso yecuba. Izolo abanikazi be-restaurants nabasebenzi nabo bebelapha eParlamente befuna ukuba bavunyelwe uthengisa utywala. Ndimanelisi Dubase weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.